berenami Yesika. Dohot kay borunami Yesika. Dohot helanami Sirait. Simatu ba? Siburian. Maaf. Borunami Yesika dohot helanami Siburian. Nang di borunami Borisida Butar. Dohot berenami Siburian. Rohamu tu tonga-tongani pungan ni hula-hulam. Lo tulangmu mangido tangiang. Anggiat marhite-hite tangiang ni hula-hulam. Do tulangmu marbidege amata dibata di siholta. Di anggukmu di pasu-pasu ni tuhata. Ima hagabeon di paranya konon. Tangyang nami tu tuhata gomos jonjok kami dison akka babam. Do tulangmu babam ito martangyang tu debata marhite uloson. Tangyang nami tu amata debata anggiat tumibu tuhata mga leon akka kolong nirohamu. Ima diagabeon ya para yanak konon. Manupa ma saranyo putta nang manupa ma amata debata. Saya dibasahat ma di keluarga ni boruku hamuna dua nang bereku. Songon ima hata songon pashaton uloson dison. Nang pasaton nami ma ulos si Gajang Rabu. Ulos na tuwal. Songon parhite to mata debata. Tangyang ta to mata debata anggiat. Marhite na dipahebang nami ulos tuha muna dua. Dibasahat tuhat tama. Sihol ni rohata di pasu-pasuna di parianak konon. Lasma rohani boruku. Lasma bohani boruku dok bereku. Di nama jalo ulos si Gajang Rabon. Say ulos na palason tod dinang badamuna maon. Ulos si Gajang Rabu. Gajang mau murni boruku dok helaku. Boruku dohot bereku. Tujulan nyoron. Tupahan nyo puta di bata. Parmusik nami. Gabi bang gabi. Asal pasatami ulos si Gajang Rabu tu borunami dok helanami. Nang borunami dok berenami. Bay namang ma musik na hobar tu si. Malate.
Wala tema diamang panggol-panggol sih. Gabi, gabi. Di boru nami do lenami nang bere nami dohot boru nami. Las marohamu majalo ulos si gajang rabu ulos na tubal saya di pasahatu hatama na ni hirim ni rohata kamu di Hagabeon di Pareanak konon tarpai mamahami di barita las ni roha marhite-hite pesta tasadarion tu bula-bula na mangihut pos rohanami manupahya mata di bata di Hagabeon bi pinopar ni oputa si toka si jabat na tapajongjong sadarion las marohani boruku do laiku nang boruku do paru do bereku horas madihamu horas madihita horas